Чӑваш Республикин амӑш мухтавӗн паллине тивӗҫнӗ хӗрарӑм ҫемйипе патшалӑх панӑ хваттерне пурӑнма куҫаймасть. Тахҫантанпах кӗтнӗ савӑнӑҫпа пӗрле малтанах куҫа курӑнман кӑлтӑксем сиксе тухнӑ. Сӑмах Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Коньковсем пирки пырать. Нумай ачаллӑ ҫемье ҫӗнӗ хваттерпе мӗншӗн усӑ курайманнине Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Коньковсен ҫемйи пурӑнмалли майсене лайӑхлатас тӗллевпе 2012-мӗш ҫултах черете тӑнӑ пулнӑ. Ун чухне вӗсен пилӗк ача пулнӑ. 2016-мӗшӗнче вара ҫемьере улттӑмӗш хӗр пӗрчи ҫуралнӑ. Ун хыҫҫӑн тепӗр виҫӗ ҫултан 2019-мӗшӗнче тин ҫемьене ҫак ҫуртра хваттер уйӑрса панӑ. Кил хуҫи мӑшӑрӗ Вера Константиновна каланӑ тӑрӑх, ҫемьене саккунпа килӗшӳллӗн 97 тӑваткал метрлӑ хваттер те ҫителӗклӗ пулнӑ. Анчах та вырӑнти администраци вӗсене ҫак виҫӗ хутлӑ ҫуртри 150 ытла тӑваткал метрлӑ хваттере пурӑнма янӑ. Ялти пекех хапхаран кӗрсе картишӗнчен тӳрех хӑйсен хваттерне лекме пулать. Ҫак ырлӑха ҫемье пуҫласа ҫулла курнӑ. Савӑнса ҫийӗнчех пурӑнма куҫнӑ. Анчах та ҫӗнӗ пурнӑҫ Коньковсене кӗтменлӗхсемпе тарӑхтарма пуҫланӑ. Ак ҫак стена хыҫӗнче подвал. Ҫуртӑн, ҫак ҫуртӑн подвалӗ. Кунта хваттер. Ну, кунта хваттер. Пӳрчӗ пырать уклонпала. Чалӑш пырать пӳрчӗ, да, ҫырма патнелле пырать. Анда икӗ этаж, кунта виҫӗ этаж. Ҫак стена витӗр аялта, 60 сантиметр аялтан труба килет, ҫав труби вара каять пирӗн урай айӗпеле канализаци ямине каять. Мӗн пур хваттер Пӗтӗм, пӗтӗм квартир канализацийӗ да ҫакӑнтан тухса каять. Пирӗн квартиртан тухса каять, да. Ҫурма путвалтан тунӑ хваттер урайӗпе иртекен канализаци кивӗ пулнӑран тӑтӑшах шӑтма пуҫланӑ. Ҫавна май ҫуртри каяш шывӗсем пӗтӗмпех кунта юхса тухнӑ. Ҫемье ҫухалса кайнипе мӗн тумаллине те пӗлмен. Пулӑшу ыйтса чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствине те ҫитнӗ. Вӑхӑтлӑх юсав вара ыйтӑва татса паман. Ҫулталӑк хушшинче кӑна юрӑхсӑра тухнӑ пӑрӑх ҫичӗ хут шӑтса хваттер урайне, сӗтел-пуканпа обойсене ислентернӗ, пӳлӗмсене сӑмсана ҫуракан шӑршӑ касса лартнӑ. Госжилинспекцине те тухмалла пулчӗ ман, прокуратурӑна та тухмалла пулчӗ, Роспотребнадзора та тухмалла пулчӗ хамӑн ҫак ыйтупала. Шыв юххи юрӑхсӑра тухнисӗр пуҫне икӗ хутлӑ хваттерте хӗлле сивӗ пулнӑ. Пӗрремӗш хутра сывлӑш температури 16 градусран ытла хӑпарса курман. Ҫемье каялла малтан пурӑннӑ 27 тӑваткал метрлӑ йывӑҫ ҫурта куҫса кайнӑ. Вӑл хуларан вунӑ ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Ку хваттерте вара ҫӗнӗрен юсав пуҫланнӑ. Ҫурта пӑхса тӑракан пӗрлешӳ кивӗ пӑрӑха кӑна улӑштарнӑ. Ытти ӗҫсене ҫемье хӑй вӑйӗпе тунӑ. Ҫак хваттер каяш шывӗсемпеле тулнӑ хыҫҫӑн трубасене улӑштарма урая ватмалла пулнӑ. Урайне ватнӑ хыҫҫӑн только трубисене улӑштарса вара каялла урайне хупласа пурӑнма юрӑхлӑ тумалла пулнӑ ҫак хваттере. Эсир ӑна турӑр? Эпир ӑна тунӑ та. Упӑшкапа пӗрле ӗҫлесе веҫех тумалла пулчӗ. Пулӑшу никамран та пулмарӗ. Хамӑр вӑйпала хамӑрӑн тумалла пулчӗ. Урай улӑштармалли материалсене ял тӑрӑхӗн администрацийӗ пулӑшнипе туяннӑ. Малалла вара линолеум сарса ытти вак-тӗвек ӗҫсене тумалли юлать. Мӗн палӑртнине вӗҫне ҫитермешкӗн суд вырӑнти пуҫлӑхсене 91 пин тенкӗлӗх ӗҫ тума явапланӑ. Атӑлҫи ял тӑрӑхӗн нумай пулмасть улшӑннӑ пуҫлӑхӗ Ҫак ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтрах татса парас тӗллевлӗ. Ҫак Коньков Верӑсен хваттерне юсасси пирки пирӗн 2021 ҫулхи бюджета укҫа хурса хӑварнӑ. Конкурс витӗр кӑларса кам ремонт тӑваканнине уйӑх хушшинче палӑртса ҫак квартирта ремонт ӗҫӗ туса пӗтерсе Коньковсем пурӑнма, яланхах пурӑнма куҫаҫҫӗ. Ӗҫ-пуҫ мӗнле пурнӑҫланнине Сӗнтӗрвӑрри районӗн прокуратури асӑрхаса тӑрать. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене шута илсе айӑплӑ ҫынсене явап тыттарма палӑртнӑ. Закон тӑрӑх хваттерте канализаци маччара е урайӗнче пулмалла мар. Ҫавӑнпа ку хваттере ҫав ҫемьене памалла мар. Панӑ пулсассӑн канализацине юсаса памалла. Йӗрке пӑснине калакан документсене Следственный комитета ярса панӑ уголовлӑ ӗҫ пуҫармашкӑн. Коньковсем хальлӗхе ялта пурӑнаҫҫӗ пулин те патшалӑх харпӑрлӑхӗнче шутланакан хваттершӗн уйӑхсерен 8000 тенке яхӑн тӳлеҫҫӗ. Ҫемье юсав ӗҫӗсене часрах вӗҫлесе хулана куҫса килме ӗмӗтленет. Вӗсен виҫӗ ачи шӑпах кунти шкулпа садике ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.